سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا رسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام وصحابته القرابة والتابعين وذريته أجمعين، خصوصا إلى روح قطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي وأبو يزيد البسطامي ومحي الدين ابن عربي وسيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم القادري الحسني السمان المدني، جدنا مولانا سيدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلامبايون، حميد بن عباس بهاشم بصري، والشيخ حاجي محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، والشيخ حاجي محمد شرواني عبدان بangil, والشيخ حاجي محمد شعراني عارف Kampung Melayu, والشيخ حاجي محمد سمان بن حاجي Mulia, وسيدي الشيخ محمد زيني بن عبد الغني Sekumpul Martapura. ثم إلى أرواح جميع سبحانه وتعالى بالمشارق والمغارب، ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأصولهم وفروعهم، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى أزواجنا وذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح، وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير البرية شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري سره في جميع الآثار والأسماء والصفات وسلم تسليما كثيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليك يا منبع العلوم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقني الفهم القوي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. وقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع بعلومه في الدارين آمين. Pada waktu baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam sebelum diisra dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, terlebih dahulu baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam dibedah. Bukan Rasulullah itu urang rigat, kada. Inilah tamsil bagi umatnya Rasulullah. Tiap-tiap urang handak bahadapan Allah harus hatinya bersih. Sabab pangaduan kita rahatan sembahyang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Kanapa diri kita sumbahyang masih haja mangganang ka lain? Bararti, makanya itulah pantingnya sabalum sembahyang, hilangakan dulu pikiran nang mangganggu di dalam sumbahyang, iya hati. Ni Allahu Akbar, paisan tadi tabangkitkah kadakah jar. Nah, gitu. Makanya kan jar abah guru rancak, urang nang bamasak api matii dahulu. Kanapa sabab? Karena ini mahaur kena rahatan kita ibadah kepada Allah. Inya iblis lawan hawa nafsu itu maulah lawan diri kita supaya nang kada ingat jadi ingat, lalu ingat lawan sesuatu, lawan Allah kada ingat lagi. 5 tahun kada ingat maandak giwang, maka ingat rahatan sembahyang. Hah? Baisukan manukar nyiur. Habis nukar nyiur, tasinggah ka toko kutang. Rupanya pilih-pilih, pilih-pilih, andak lo nyiur diandak, rupanya tatindih kalo. Kada ingat lagi bulik. Sampai ka rumah, kada ingat lagi maandak. Rahatan Allah, ih, di toko kutang tadi nyiur unda jahan, napa habar? Ingatkah kada ingat? Nah, di situlah diri kita dihajatakan supaya membuang dalam diri kita, mahilangakan ingatan daripada dunia, bukan malapas dunia, kada. Artinya membuang dalam ingatan kita supaya dunia itu jangan menghalangi kita rahatan amal ibadat. Silahkan zahir batuyuk harta benda kada dilarang. Nang dilarang itu mangganang lalu timbul kena datangan panyakit. Malam kada karuan guring padahal sugih urangnya. Taungut malam nah. Tanah kosong tu unda ulah apa yo kena jar. Sebab bila kada diulah dikakat buhannya aja tu kena tanah unda ta. Ulah bidakan kena ta. Muat aja 17. Malaran nda kawa tulak haji pulang. Sebab bila kada diulahakan kena abahnya nih, oh, ditukarakannya macam-macam aja duit kena. Atau handak babini aja tu gawin ta. Han, napa abah? Han, baduit kada tenang jua. Laisal ghina an katsratil ard, walakinnal ghina ghinan nafsi. Nang dinamakan sugih itu bukan batuyuk harta benda. Nang penting hati nyawa nyaman, jar Rasulullah. Tenang pikiran walau kada baduit, nang penting tenangnya. Makanya tenang ini nang kada bajual urang. Jaka ada tenang bajual, kita tukari berapa kah? Kada sedikit urang nang sugih tu kada tenang pikirannya. Ada jua nang urang banyak baanakan hidup susah, tenang banar pikirannya. Buktinya tenang maka batianan haja tarus, kan tenang banar tu namanya. Jaka kada tenang kada mau batianan kada. Makanya kita menghasilkan baca maulid, hadir ke majelis, mencari mudahan hati kita ni tenang, kada gelisah lagi. Makanya nang maulah pikiran kita kacau, nang maulah kita kada mau tenang, hati kita tu rigat, hati kita tu sakatuju banar maingat salain daripada Allah. Sudah dipadahakan, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Makanya dibadah Rasulullah itu umpama bagi kita, itu pentingnya belajar masalah hati, supaya hati ini dihilangakan. Karena 10 jar Imam Ghazali nang pacangan masuk ke dalam hati ikam. Di antaranya kadang-kadang masuk ke dalam hati kita ada pangarasaan bangga, ujub, dan takabur. Rasa hibat dalam diri kita. Urang lain kada tahu, kita haja nang kawa marasakannya nang kaya itu. Maka la yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibir. Salama ada sombong dalam hatinya, walau sahalus halar samut, kada bakal inya masuk ka dalam sorga. Maka bila kita mati ini dua aja nang mahadang, bila kada sorga neraka. Di dunia ni babukahan banyak. Disasahi di Banjar bukah ka Gambut. Disasahi ka Gambut bukah ka Banjarbaru. Kalu di akhirat kadada babukahan, bila kada sorga neraka. Mudahan ai kita ni tabuat ka sorga nah barataan. Napa syaratnya? Yaitu hilangakan di dalam batin sifat rasa sombong dalam diri kita. Napa sombongnya? Partama, banyak amal ibadah, jar Imam Ghazali. Rasa banyak baamal ibadat, rasa saurang sudah jadi wali. Napa bahimat banar, baamalan banar. Noh, rasa hebat banar. Nah, nitu mah hilangakan, ujar guru ulun, hilangakan rasa. Pandang bahwasanya semua aku kawa baamal ibadat atas karunia Allah Ta'ala lawan aku. Ada lagi sombongnya? Kadada. Sugih, kadada lagi marasa kasugihan tu, buktinya disadakahakan harta tu nah. Kadada marasa mamiliki nah, dibarii higa mahiga. Buhan janda-janda kambang dapat saban bulan kiriman han. Janda kambang ni namanya harum aja lagi tah. Mati laki lalu bausaha kada kawa lagi, dibantu. Dengan kita membantu kawa sidin hadir ka majelis, kita kawa ka majelis, sidin kawa majelis, dobol dapat pahalanya. Ini nang kada taparhatiakan kita, napa gunanya manuyuk harta kada manulungi mun kada disadakahakan. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, tampulu di dunia. Kirim badahulu nah, itu nang mahadang kita kena. Mun nang dikumpulakan di bank tu balum pasti lagi. Nya ada nang urang sibuk banar bacari, sakali takumpul urangnya stroke. Sakali takumpul urangnya mati, kada tarasai lawan harta. Makanya nang kaini nah pian kawa hadir, alhamdulillah. 3-4 jam mah duduk di sini, saminggu sakali jua mangarasi hawa nafsu. Padahal mun suruhan manuntut ilmu tu kita saban waktu, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, kada saminggu sakali, saban waktu mun kawa nuntut ilmu. Kanapa? Kaparluan kita banyak banar jua. Partama, hak lawan batatangga, Hak dua laki bini. Kada mangarti kita kadang-kadang dua laki bini. Guring basangucuk baju haja baumuran, kayapa nang kaya itu? Laki handak manggawil, pinandu kada, pinandu kada, jahan, napa habar? Han, dikiranya pas saja kalau nang kaya itu. Biar jungkang ruwat, jar Rasulullah, mun laki nyawa kada rada, kada bakal Allah mambukakan pintu sorga. Jadi pintu sorga bibinian karadaan laki. Coba nyamannya sudah. Apabila bini tu membikin hati suaminya senang, sajam aja Allah Ta'ala mencatat ibadat satahun lawan bibinian nang itu. Sajam tu barangai mamicikakan kah ka awak sidin. Dipiciki, namanya dua laki bini tu bebas ai mamicik, ya kalo? Kamana-mana kah? Barangai haharannya, ya kalo? Lalu batakun, "Napa ini?" jahan. Ujar nang laki, "Iblis," jahan. Napa habar? Ujar nang bini, "Ulun ada bisi luang nerakanya." Napa habar? Ainya dua laki bini jua. Sanang hati suaminya, Allah Ta'ala catat ibadat banyak banar. Coba luar biasa. Manyanangakan hati urang baiman aja udah ganal banar pahalanya, apalagi manyanangkan hati suami. Bila baisukan, sadiakan dulu sidin katuju kupi, kupi. Wadai sidin, karena sidin kada bagigi, agar-agar nang dijulung, iya kalo? Ini sudah tahu laki tuha, ya Allah, saban hari dimakani cingkarok. Allahu Akbar. Kada kawa lagi sidin turun ke langgar amun bungkarasan bahira, cingkarok tu menghalangi lubang burit kada gagampangan. Inya karas kalo. Hari isuknya nang talamah, wajik pulang nang dijulungi. Sakali mamamah, gigi palsu sidin nang barikit. Napa habar? Itu kada manyanangakan. Makanya Quran manyatakan, bila ikam basadakah bil manni wal adha, jangan manyakiti, jangan manyambat-nyambat. Makna manyakiti, ya nang kaya itu ta. Mambari jua, tapi kada sasuai. Urang ni umur 75 dibari baju Yokensi, kada cocok mambarii. Bujur jua, pambarian jua, tapi sidin kada mamakai diri tuha. Dipakai sidin jua uma cucu tatawaan barataan. Napa ni, jar? Ulun lihat kaya kastok baju banar ai ja pian pasang di baju tu, jar. Apa awak sidin kurus, ya Allah. Di sini pulang katiak karucutan pulang, ya Allah. Turun ka tanah manukar sayur, uma, ya Allah. Tukang sayur aja manjulung, nah aja babalik. Kada hakun malihat, kada gagampang. Pambukaan dahulu ya kalo. Mudahan ilmu tabuka. Inya bila urang tu hobi tatawa, sanang tarus, panjang umurnya. Salama kawa tatawa, malaikat kada mamatiakan. Bujur aja kah? Paham banar rupanya lah. Allahu Akbar. Hati. Makanya kita mengontrol, makanya jar abah guru rancak itihi jar sidin, itu gunanya kita tafakur. Jar abah rancak subuh bangun jar sidin, mahadang-hadang subuh. Maitihi dalam diri kita ni, barikit ada kada sombong tu dalam diri kita. Dua, riya dan sum'ah ada kada lawan diri kita. Kadang-kadang inya riya, dirinya kada tahu dirinya riya. Minta nilai, minta lihat haja tarus baamal ibadat. Amun urang malihat biasanya hati kadang-kadang bagaritik, lalu rasa bangga, rasa hebat, nah tu riya ta. Sum'ah, katuju bakisah banar. Urang bahari jar arwah guru, nang laki hapal Quran, nang bini sakalambu kada tahu laki hapal Quran. Wahini hanyar hapal qul huwallah, lima gang tahuan sudah, hanyar qul huwallah haja nang hapal. Balum lagi Qurannya. Han. Urang bahari bila mati hanyar katahuan diri wali. Bila mati hanyar katahuan wali. Urang kampung, "Ih, kada manyangka aku," jar. "Kukira sidin tu tukang wadai aja," jar. Napa pada nah saban hari bajual wadai aja. Bila jam 4 bangun mangamir. Tapi nang rahatan mangamil, ya ala baitin nabi as-sayyidil arabi, lakum madattu yadi fafarriju kurabi. Salawat baca tarus. Ini mangamil jua, kaini nasib janda, kaini nasib balo, ujar han, kaitu nang dinyanyiakan. Minta maaf nang balo-balo lah. Masin banar untuknya. Kanapa bacampur banyu mata rahatan mangamil, kaini nasib balo, kaini nasib balo, jan. Lain kalo, lain jua derajat urang bailmu lawan urang nang bungul. Katika Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka masjid, lalu bacungkungan badirian iblis di muka pintu masjid. Ditanya Rasulullah, "Baapa ikam iblis di situ?" "Aku Muhammad ai handak mangganggu nang sumbahyang, tapi aku takutan lawan nang guring itu." "Eh," jar Rasulullah, "kanapa guring ikam takutani, nang sumbahyang kada ikam takutani?" "Aku takutan mangganggu nang sumbahyang, busiah nang guring tu bangun, nang guring itu bangun kena mancekek lawan aku," jar iblis. Lalu kaluarlah. "Kanapa jadi kaitu?" jar Rasulullah. "Nang guring itu alim, nang baibadat itu bungul." Lalu hadis Nabi kaluar, "Naumul alimi khairum min ibadatil jahil." Guringnya urang alim lebih baik daripada ibadatnya urang bungul. Coba. Makanya urang-urang saleh tu anaknya kanapa jadi saleh? Inya rahatan bakumpul dua laki bini haja, ada nang dibaca macam-macam. Ini dua laki bini handak bakumpul, eh, kada manyangka, banyak kada manyangka ikam kawin, kada manyangka kawinan ikam, jahan, kada manyangka, kada manyangka, batatangah jam nang kaitu. Kada manyangka, kada manyangka, kada manyangka, kada manyangka. Sakali handak bakumpul, eh, kada manyangka, kawin, kada manyangka, kada manyangka, kada manyangka, batatangah jam nang kaitu, kada manyangka, manyangka. Pabila nang babacaannya, pabila? Kada manyangka, kada manyangka. Pantas saja nang anak baharuk. Pun urang baminyak harum, mandi dahulu. Minyak harum tu bilang satangah butul. Jadi harum, nang bini pakai BB Harum Sari. Ni kada, ya Allah, tuntung manyiang iwak. Nang laki tuntung maumpani itik. Allahu Akbar. Nang pantas anak bau masam. Allahu Akbar. Han. Timang-timang kosong waktu, guru ai, jar. Timang-timang kosong waktu, jar. Jaka tu kosong waktu baca dalail, baca burdah. Nih, tu paumpamaan Rasulullah. Lain guring urang alim dengan ibadat urang jahil. Urang jahil banyak baibadat, tuntung baibadat sombong timbul. Inya nang ditiliknya ibadat. Urang nang alim ini, katika inya kawa baibadat, mamandang karunia Allah Ta'ala, aku kawa baibadat. Makanya inya baucap sabalum baibadat, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Kalu nang si bungul tadi, inya kada mangarti, no. Rasa inya ai sudah pawalinya. Di undangan pangantin aja tatinggal haji kada manulaki. Inya rasa bangga. Jar urang, "Kamana pian samalam, Makacil, kada datang ka kawinan anak ulun?" "Baca dulu," jar sidin. "Nama unda Hajah Aluh Kationg." Nyawa manulis Aluh Kationg, unda madahakan inya tulak haji ni unda manjual tanah. Gila pangkat banar. Ampun urang kada, dipuji urang kah kada, kada jadi masalah. Ujar abah bakisah. Ujar abah, arwah Abah nang Jazuli tah manutupi banar lawan kaistimewaan diri sidin. Kaistimewaan diri sidin malahan baucap, "Hanyar kita, hanyar aku dan Allah nang tahu." Han, coba. Inya namanya barang nang mulia tu pian biar ka mana kah bagana tatap mulia, iya kah? Intan tu larang kalo haraganya, barlian kalo larang haraganya, biar tacabur ka padang tahi tatap haraga intan kada barubah, bujur kah? Malahan dicaburi urang nah. Dapat intan takutan kana pajak taguknya. Sakali bahira di tanah dikacak nang kaitu nah. Kanapa? Di dalam tahi mangandung intan. Han. Amun dasar barang mulia-mulia aja. Makanya jangan kalain pangharapan, "Wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya, biyadikal khair, innaka ala kulli syai'in qadir." Mun Tuhan handak muliakan satumat aja, Tuhan handak mahinakan satumat aja. Timbul ja jadi artis. Siapa tuh nang musuh Yang Subur tuh? Siapa? Siapa nih? Uma tahu banar lah, ya Allah. Ulun mamancing banar lah, inya nonton barataan jua. Han, Allah Ta'ala artinya tuh contoh dunia, ya kalo. Nah. Nah, kita kembali. Tilik, adakah ria dalam diri kita? Adakah sum'ah ada di dalam diri kita? Lalu sesudah bersih di dalam diri kita, lalu nyaman jadinya tak? Dipuji urang kah baibadat, kada kah lagi, kada duka cita. Apabila urang tu hidup katuju minta puji, ada kaina mahinakannya, putus asa. Bamaulitan tah, mambuka majelis inya minta puji, pas ada urang mancala, ampihan aja sudah kita ja. Han, inya kada ikhlas karena Allah. Urang ikhlas karena Allah mangajar, mangajar haja tarus gurunya. Han, coba. Babayar kada pian hadir di sini, syukurnya mic-nya dibagusiakan, nang tatulian jelas mandangar, han, kayapa lagi sudah. Tinggal terima kasih hadirnya aja kita nih ke majelis pulang. Panas kada di sini nah nang di dalam. Tahu am paninian nang di luar kada jua kah kalo lah. Kada aku gin banaung jua. Han, nyamannya dilajari gasan kita jua. Ujar abah, aku manjulungi makanannya aja, urusan kanyang Allah nang maandaki. Tugas kita manuntut aja, nang maalimakan Allah, tapi insya Allah man jadda wajada, bila basungguh-sungguh dapat nang disungguhinya. Barakat digimiti, jar abah, saban malam watu guli wacangkali, batianan, jar sidin. Ini tu contoh aja. Han. Iya, nang jar Guru Bakri namanya Siti Mailan maulah, rahatan mailan tangah malam maulah, iya tak? Kanapa hati ini nang partama-tama dibadah? Karena hati ini kumandu seluruh batang tubuh kita. Gara-gara hatinya rusak, awaknya umpat rusak jua. Gara-gara hatinya bagus, awaknya umpat bagus jua. Lihat urang bahirian, lihat urang badangkian. Gara-gara bahirian, awaknya umpat kada bagus jua. Nang asalnya urang kada bisa mampitnah, timbul bisa mampitnah. Nang asalnya kada bisa manggibah, timbul manggibah. Kanapa? Gara-gara hatinya rusak. Coba pikirakan manyaijak. Napa aja manyaijak? Maka balu kalu urangnya. Maka batambah galang di tangan. Aku curiga tu, harisan kita tu nang dihantupnya tu. Nang dipandiri ni urangnya Acil Bore jua. Iya ai, jar saku. Mun kaitu kita demonstrasi ja kaina. Kita ampihi sidin tu. Bujur, unda kada malihatnya tu bacari. Maka mati laki sudah 3 tahun kuhitung. Rupanya mahitungi banar ka balu urang lah, ya Allah. Nya ada nang cangkal banar mahitungi. Sampai hapal di kampung 15 balu, jahan hapal banar. Rupanya handak guring nang itu haja tarus dibayangakan kalo. Hati kalu rusak lah. Hati kalu rusak lah. Nang kada jadi tagur sapa tu hati rusak. Kanapa kada hakun mangaji? Hati rusak. Kanapa? Ada kibir di dalam diri, kada mau duduk ka majelis, marasa saurang alim pang sudah, marasa saurang bisa pang sudah, lalu kada mau hadir. Iya tak? Karusakan batin dalam diri kita. Kalu sudah hati kita bersih, masya Allah, bila urang lain dapat nikmat, malahan, ya Allah, syukur banar inya tulak haji pulang, syukur banar inya tulak umrah pulang, mudahan aku nang kaya itu jua, hati nang bersih. Ada jua hati nang kada bersih, kaya itu jua ucapan, tapi hatinya lain. Mailangi, ma aja ikam untungnya leh, tulak umrah pulang. Berapa angka kena buntut? Jahan ujungnya tu nah, ujungnya tu lain. Karena rusaknya batinnya. Lalunya sangka jahat aja, makanya sudah ulun padahakan di mana-mana peringatan Isra Mi'raj. Nabi Muhammad Isra Mi'raj tu dijalanakan bukan bajalan sorangonan. Makanya subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir ayat. Bahwasanya sesungguhnya Allah Ta'ala memperjalankan akan hambanya kekasihnya, yaitu Sayyidina Rasulillah, sebahagian malam. Nah, amun urang nang mangarti diparjalanakan, nang manjalanakan urangnya Allah, nang baisian kudrat iradat. Kudrat iradat Allah Ta'ala sifatnya mutlak, kada ada nang kawa mahalanginya, kada ada kada parcaya, yakin banar tu kita. Asal maninjau lawan iman. Kalu maninjau dengan akal aja mandustaakan. Rasa kada mungkin ja sidin tu baya bajual pancuk kawa haji plus. Kalu mamandang si gawian sidin. Kada mungkin jar Bibi Pancok kawa tulak Haji Plus, jangan Haji Plus, umrah aja kada kawa. Kanapa? Gawian sidin mana tuha maka kada banyak jualan pencoknya. Nang pencoknya tiga warna haja, pisang, kadundung, lawan kastela alias papaya. Nah, itu aja. Nang lainnya modal kadada, maka kawa tulak Haji Plus. Kanapa? Kata-katanya karena sidin ditulakakan. Rupanya rahatan bajual pencok, ada bini bus Batu Petir mangidam. Lalu handak pencok pas Bibi Pancoknya lewat, lalu terima kasih banar akan daripada nang bus Batu Petir tadi tu. Pian ulun tulakakan haji tahun ini. Kalau akal kada mungkin nah sidin tulak tukang pencok. Tapi kita itihi ditulakakan kadada nang kada mudah. Kalau Allah bakahandak kadada nang kada mudah bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan abah guru kita, mudah aja Allah menghilangkan seluruh penyakit lawan sidin, memanjangakan umur lawan sidin. Mudah aja bagi Allah Ta'ala. Nang penting diri kita yakin ditanamakan di dalam diri. Satu mudah aja bagi Tuhan. Urang dahulu maramal, bila kadada tabuat Erni panas, buktinya hujan aja jua tarus. Han kada kawa ditangguh, kada kawa ditangguh. Mariam tu kada sing lakian maka batianan. Lain Mariam nang di Banjar, lain Mariam kuitan Nabi Isa. Mun Mariam di Banjar, coba-coba kada balaki, dasar kada baranakan jua ai. Artinya kuasa Allah Ta'ala. Makanya hidup ini jangan bageser, bingkuti pisit-pisit Allah Ta'ala. Artinya ada aja jalan kaluarnya. Bila sudah hari Sabtu jadwal aku mangaji, ada aja kena lurungnya talabul ilm, takafalallah ta'ala birizqih. Tiap-tiap urang manuntut jar Nabi, Allah manjamin haja rajakinya. Kalu pang kena bila hari Jumahat mambuka ka dompet. Bayar taksi bulang balik. Makan kada cukup nang kaya ini, jangan baucap nang kaya itu. Yakin haja ada aja lurung kaluarnya. Kalau sudah hatinya bersih, aduh, nikmatnya luar biasa. Mamandang urang seakan-akan dinsanak lawan dirinya karena hatinya bersih. Tapi sabaliknya kalau hatinya rusak, dinsanak pun nang kaya musuh jua. Gara-gara harta warisan kada batagur sapa. Nang disoalakan cuma gigi silap dua bilah haja amas. Barabut hubbud dunia ada dalam hati. Timbul hatinya rusak, lalu badinsanak kada tagur sapa. Lalu sesudah Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dibedah, Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dijalanakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salama di parjalanan, Nabi kita Muhammad dikiau bibinian tuha. Muhammad, ta'al, Muhammad, ta'al, Muhammad kamari, Muhammad ka sini, Muhammad ka sini. Nabi Muhammad kada mahirani. Nang bingungnya Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dilihat bibiniannya nang mangiau tu tuha. Nini-nini, tatapi kanan kiri tangan hibak lawan galang. Awak sidin hibak lawan amas parhiasan haja. Ditanya Rasulullah, "Siapa itu Jibril?" "Itulah dunia, ya Rasulullah." Di zaman dunia, di zaman Rasulullah dunia sudah nini-nini, berarti wayah ini datu-datu sudah. Kanapa manusia cinta lawan dunia? Karena dunia dihiasi. Kanapa tadi tu jaka urang, kanapa jadi mahirani lawan nini tadi? Karena tapandang nini tadi bapakaian. Kalu dilihat dari balakang, kaya bibinian luar biasa. Sakali babalik, paninian. Kanapa jadi manusia mahirani? Karena nini tadi dihiasi. Istilah bahasa wihini, nini gaul. Tahu aja sudah dunia itu mahancur ka saurang, kanapa mahimati haja lagi? Artinya, mahancur kalau dirinya kada mangaji ilmu pangatahuan agama. Samakin batambah hartanya, samakin tambah maksiat kapada Allah. Ada urang nang batambah hartanya, batambah taat lawan Allah, batambah rumahnya ganal, batambah inya cinta lawan Rasulullah. Kanapa jadi mangganali rumah? Nang dahulu kasian bila baacaraan urang duduk takapalatar. Lalu mangganali rumah pulang. Kanapa? Supaya urang nyaman dudukan, kada lagi kahujanan, kada kapanasan. Berarti rumahnya manambah kacintaan inya kapada Allah dan kapada Rasulullah. Tapi sabaliknya, ada jua batambah rumahnya ganal, batambah inya maksiat lawan Allah, batambah hartanya, batambah maksiat lawan Allah, batambah duitnya, batambah cangkal ka pambatuannya. Nah, iya ta? Rapat pusat, rapat pusat, jar abah rancak, iya ta? Waktu baduit, kada baduit, iya, dirinya taat banar, tasbih di tangan. Wayahini sudah sugih, kada ingat lagi di tasbih. Batatai tasbih lewat remote TV, ambilnya remote TV dibanding tasbih. Nang ditonton, Eyang Subur. Berita selengkapnya. Han, iya ta. Jadi kita haja marasa-rasakannya, apakah sugih kita tu batambah parak lawan Tuhan, kadakah? Ini ya Allah, waktu rumah halus cangkal manarik burdahan. Sudah rumah baganal koler manarik burdahan, berarti rumah nang baganal tu kada babarakah. Jurang kanapa pian kada manarik burdahan lagi mahaji? Ngalih banar aku manyaipat ai. Kanapa jadi ngalih? Aku di rumah tu haja kursi lima jenis. Mulai kursi L, X, U, nang ngapa-ngapakah di rumah tu jar sidin. Kena panci aku manukar ada 20 lusin pang, gasan nangapakah nukar panci man 20 lusin. Gasan batarbang lo haja rasa ai, Allahu Akbar. Han, nang dahulu rumah susah kawa haja baburdahan, wini rumah ganal kada kawa lagi. Kanapa? Ngalih ja mamindah-mindah kursi. Han, nita. Saurang jua kada tapi diduduki, kanapa babanyak-banyak nukar kursi? Makanya tapakai, nang paling penting ilmu tapakai, pakaian tapakai. Ini jubah tukar haja tarus, tapi masih baju inggan katiak turun ka tanah, han, berarti kada tapakai. Baisian motor tu nah jangan jadi pajangan, bila ada urang ka majelis, buat ka majelis. Jadi makacil tu kada mambuka dompet lagi sidin. Ini bila hari Jumahat kikih, kikih. Soalnya takikih catatan hutang manangis, han. Pusang aja tu mau ta. Sakali takikih pulang nang sandaan anu, galang pulang nang lawan kalung, nah iya ta, di Pagadaian. Baisian motor tu nah, nang manukar hanyar tu nah, nang ya kada hanyar banar pang, motor bahari aja tu, nang apa namanya, kijang obat jar napa? Napa? Kijang kapsul, obat ja ulun, iya, kan obat tu kapsul ja lo ada. Han, kijang kapsul dibuat berapa muatnya, misalnya urang balapan buati, maka nang babuat ni urangnya kurus aja kawa aja muat 10 pulang, han. Babarakah banar motor tu, maka paninian ni selama di motor tu kada kawa bapandir sing katakutanan. Di motor tu, subhanallah, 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 subhanallah. Ujar nang supir, pian berapa tahun balu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Katakutanan kalu pinda taranjah macam-macam. Han, kada babarakah lah motor tu dibuati. Ini nang dibawai Acil Bore pulang nang kada tulak ka majelis, mulai ka Banjar sampai ka Bincau bapandir haja tarus. Nang dikisahkan Iyang Subur. Saurang nang di Banjar kisahkan Iyang Fahmi aja kah, kada usah Iyang Subur. Kaina macam-macam nang dikuyai, motor nang dibuat itu jadi wadah gibah. Kada jadi wadah, kada wadah taat lagi. Coba kaina nah. Akhirnya kabanyakan makacil mambaca salawat tadi maningkat, dijual kijang kapsul tadi banaik pulang. Kijang napa? Kijang satrop pulang. Banaik pulang kawa nukar Innova. Babanyak pulang. Banaik pulang kawa nukar tabanyak, nukar bis mini. Kaina pulang banaik pulang maningkat usahanya, kawa nukar bis nang muat 100. Kada gagampangan. Kanapa? Babarakahnya luar biasa, mambawa urang ka pangajian saban hari Sabtu. Makacil ni handak tulak sidin, duit kadada. Mulai rumah bajalan jam 8 sampai ka sini jam setengah 12. Allahu Akbar. Kanapa nah bila sapal bapicik batis sidin? Nang mamparhatiakan kadada, minat sidin tu ada, tatapi kanapa jadi lambat datang urang tuha? Bila sampai sapal, disinggahi urang, "Napa ni, handak ka mana pian?" "Handak ka pangajian." Nang manyinggahi urangnya baduaan jua, kada mambuat nini jua. "Ya am, ngalih ai sudah tuha ni, cu ai," jar sidin. "Urat asam datang," jar sidin. Napa? Asam urat. Han. Nitu nang, nitu nang babarakahnya luar biasa. Kaina pulang nang sugih-sugih maitihi, karena rutin sidin tu makanya duduk tu istiqomah. Di situ, di situ haja tarus. Jadi ada nang sugih maitihi, ma ai, 5 minggu sudah aku maitihi jar sidin, baju sidin ni ini haja tarus. Lalu nah minggu dudi atau nang tuntung pangajian tarik ka higa. Ni ka higa. Salah apa aku jar sidin? Bulan kaya panjahat tu ditarik ka higa. Kadada salah pian ni ya. Napa? Ampun maaf ni leh, ulun bukan mambuka aib pian, kada. Ulun lihat baju pian ni 5 minggu perhatikan nang ini. Sabuting ti pang aku baisi jar sidin. Ini gin balum lunas kariditannya lagi jar sidin. Nah, nilah ulun manukarakan kada kawa, ulun sibuk jua. Lawan ulun kada tahu tukaran ukuran baju pian. Sabab bagusnya tu pian bila handak nukar julung duitnya sidin nukar saurang. Amun ditukarakan kalu kada cocok, dikira urang pucung datang, batis kadada lagi datang. Inya saurang manukarakan kapanjangan, hilang tangan nini, batatak aja tangan nini tuh, inya talului nang kaitu nah. Julungi uma ya Allah, tapakainya sidin ka majelis mana sidin pakai banar, mukana sidin pakai maka pantahajud banar urang ni. Tulak ka pangajian aja kada mau dulu sidin bila kada sambahyang duha, maka duha ni 12 rakaat pulang sidin. Ayatnya pulang jujur banar, wasyamsi wadduhaha lawan wadduha. Satangah jam hanya tuntung. Dibaca sidin pulang ya Fatah ya Razak, ya Fatah ya Razak pulang hon. Supaya nyaman. Itu nah, iya nang duit tu kada pernah kapagatan duit sidin ta. Kasulitan duit kada bisa sidin ta. Kahilangan duit kada bisa. Arwah nini tu kada bisa kahilangan duit sidin, maandak duit di kutang. Lalu handak manukar, waktu tu manukar wadai, ah hilang duitku cu, soalnya gugur ka pusat. Allahu Akbar. Nya kandur waktu tu kalo tagugur duitnya tu. Jadi itulah, andai kata ujar Jibril, pian maherani kiauan bibinian nang tuha tadi, niscaya umat pian cinta lawan dunia barataan. Nabi Muhammad kada mahirani haja banyak urang cinta dunia sudah, kada kawa maluangkan waktu duduk ka majelis, padahal rumah ganal, duit banyak. Motor nyaman banar, tinggal cur putar sampai. Duit banyak siwa nang tukang supir, sakali manyupir bari 2,5 juta, kada gagampangan, siapa nang kada hakun. Dibuati nah, dikiawi urang, urang nang koler gin pian mun dibawai, ada nang fasilitas tulak. Pian makacil lah hari ini kada usah bajual wadai nah. Ma aku bila kada jual wadai, di sini kada aku mamakani kai. Pokoknya berapa kang pian hujungan wadai, ada pang salawi sahari. Ulun kena mambari pian 50 asal pian umpat ka pangajian hari ini. Akur banar jar sidin. Han mana duitnya dibari, maka motornya sipakan tambangnya, uma ya Allah. Kada kawa dihitung nih banyak banar pahalanya. Han mana urangnya panuntut pulang, mana urangnya dermawan pulang, uma ya Allah. Kada kawa ai lagi sudah. Ini mana kada panuntut, mana hidup susah, uma ya Allah. Bilang sakit banar, mana babisul bakayap ha pulang han, iya ta. Sudah di dunia sakit, akhirat pulang sakit. Tinggal diri kita, artinya dengan pambenaran yang ini, pian duduk ungutakan, kamana aku maarahkan hartaku? Kamana aku manggunakan nang dijulungan Allah nih? Apakah minallah ilallah? Makanya urang nang betul-betul ingat di Allah, inya memandang hartanya tu aja kada memandang harta lagi, ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah. Lalu subhanallah, datang urang bakatok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Urang minta sedekah. Nah, ada kena celengan di masjid atau di mana lewat, kada salang baitih-itih, barapa nang tajumput itu nang tabuat. Ini. Mangikih. Manjulung 100 lawan tukang minta sadakah, angsul 75 ja han. Minta angsul ha pulang, jadam banar, engken banar. Jauh lagi nang mamakani urang. Dimakani pulang nah, diberikan jamuan, masya Allah. Uma ya Allah, kada kawa dihitung pang sudah nilainya. Artinya nang itulah tabungan kita. Barapa kita mangaluarakan, itulah tabungan kita untuk kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tinggal diri kita, apakah diri kita hubbud dunia apa kada? Tanda urang hubbud dunia artinya salalu mamikirakan harta, hartanya tu kada mau lalu inya sumbangakan untuk ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita berdoa barataan, mudahan abah guru kita sehat panjang umur, kawa mangajari kita barataan, mudahan kita nang hadir sehat wal afiat panjang umur, seluruh hajat kita kabul, dan hidup baiman, mati pun dalam keadaan baiman sempurna. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirrin nabi wa ali nabi. Al-Fatihah ala tilka niyat. A'udzubillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamil malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma astur uyuba muallimi anna wa la tadhhab min barakati ulumihim anna ya Karim. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Pengumuman dari panitia bahwa di majelis ini bibinian mahaul guru tanggal 8 hidup 29. Kan lalaki Sabtu dudi, Sabtu dudinya. Ya kah? Setengah bulan kalau lagi. Nah, aja minta halal minta ridha, taqabbalallahu minkum.